Às dèidh dhomh caitheamh na seachdainean a dh'fhalbh nam chadal, ag ithe, no a' trusadh Netflix airson prògraman ùra, mu dheireadh thall tha an t-àm ann beagan obair a dhèanamh. Nise, chan eil mi fhìn uabhasach cleachdte ri bhith a' dèanamh m' obair làitheil bho bhroinn na taighe. Ach feumaidh mi aideachadh gu buannachd an laoigh, chan fheum mi tì a dhèanamh ach dhomh fhìn. Slàinte. Gu duine os mo chionn a chuir mo smachd orm, tha e a-nis gu math doirbh mo chèir a dhèanamh, agus mar as àbhaist, cha bhi mo latha-obrach a' tòiseachadh dha-rìribh gus am bi feasgar ri chluinntinn air an rèidio. Mar sin, tha rudan a tha math mu dheidhinn a bhith ag obair bhon taigh agus aig a' cheart àm rudan nach eil cho math. Ach aig a' cheann thall, 's e nas fheàrr na bhith a' feuchainn ri bruidhinn ri na ceudan de dhaoine air Zoom. Ma tha agam an taghadh a-rithist eadar a leithid no beagan saothair, tha fios gum bi mi rim lorg aig an deasg a tha air mo chùlaibh a-staigh seo.